Pakraman, titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Umanis wuku Medangkungan, tanggal 22 Agustus, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, warsane mangkin Hindu Youth Leadership Camp nglintangin parikrama sane kamargiang nyarengang pemuda Hindu mangda embas dados Dharma Duta utawi pejuang Dharma sane madue swadarma sajroning nelebang ajahan Dharma ring tengahing kramane. Lihat di sini maupun di sini. Warsane mangkin, Hindu Youth Leadership Camp ngunggahang patitis melalui nilai Wasudewa Kutumbakam, generasi muda Hindu harus bersatu berdaya saing dan menjadi pribadi kepemimpinan. Parikrama inucap kalaksanayang ring Parahyangan Agung Jagat Karta, Gunung Salak, Bogor, Jawa Barat. Ketua Umum DPP Prajaniti Hindu Indonesia, KS Arsana, nyarengang pemuda Hindu mangdane embas dados Dharma Duta utawi pejuang Dharma sane madue tanggung jawab moral. KS Arsana ngawewehin, pahan sane patut kautamayang sajeroning manggih dados Dharma Duta, inggih punika Satya, Dharma, Santi, miwah Prema. Dirinya pertama mulai memimpin dirinya sendiri dan sekaligus juga berjuang untuk Dharma. Maksudnya apa? Setiap kader Hindu harus mampu menjaga dirinya, memimpin dirinya, mengarahkan dirinya, dan berjuang untuk menjaga supaya Dharma ada di dalam dirinya. Mengisi nilai-nilai Dharma dalam dirinya. Kedua, apapun tantangan lingkungan, tantangan di luar, mereka harus punya komitmen dari dalam dirinya sendiri untuk tetap teguh di jalan Dharma. Karena hanya dengan begitu, mereka akan dilindungi oleh Dharma itu sendiri. Kalau mereka sudah mampu memimpin dirinya sendiri dengan spirit Dharma dan menjaga Dharma di dalam dirinya, astungkara mudah-mudahan mereka siap menjadi pemimpin-pemimpin di tempat luar, di mana pun, mau di sekolah, di kampus, di tempat kerja, bahkan di masyarakat. Bangsa ini, bangsa Indonesia perlu menyiapkan kader-kader yang kuat dalam masalah etika dan moralitas. Banyak sekali tantangan yang kita hadapi di situ. Dan mestinya di tahun 2045, pada saat Indonesia menyatakan diri sebagai generasi emas, tahun emas, di situlah kader-kader muda Hindu siap menjadi pemimpin-pemimpin bangsa di semua lini yang ada di Indonesia. Saya berharap itu terjadi. Prasarat dados pemimpin tangguh pemuda Hindu, mangdane sida ngeret indria, saha madue dasar sane tinas miwah tugas sajeroning kauripan. Anak-anak Hindu ini, pemuda kita, dalam acara yang sudah dilaksanakan hari ini, akan terus bertumbuh menjadi jauh lebih kuat, lebih matang, karena bagaimanapun juga, ke depan, pemuda-pemuda Hindu dengan segala kemampuannya menjalankan Dharma akan bisa memimpin dirinya sendiri dan menjadi pemimpin bagi bangsa ini, dan ini harus kita bantu mengembangkannya sebagai orang tua. Kita harus mulai dari rumah. Indonesia strong from home. Kita kuatkan Indonesia dari ajaran-ajaran Dharma, mulai dari rumah kita masing-masing. Dan ini saya jamin akan membawa kita semua, terutama generasi muda Hindu dan keluarga besar Hindu Nusantara di Indonesia ini, akan berhasil menemukan dirinya yang sejati, menjadi pemimpin bagi bangsa ini, bagi Nusantara ini, dan membawa kita menuju Indonesia emas. Saking Bogor, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamiarsa, ritatkala suryane sampun masineb ring wewidangan Kota Singaraja, ambune sampun nglintang. Kahanan anyar Kota Singaraja sampun sayan karasayang. Pinaka genah pasikian krama antuk nglimbakang kreativitas miwah ekspresi. Embune sampun nglintang ring palemahan kauh, krama sayan ngosekin wewidangan Praja Mandala Singa Ambara Raja, genah puniki kanggen genah mapupul olih krama, punika taler alit-alite sajeroning genah nglimbakang kreativitas. Wewidangan sane sadurungnyane kaloktah pinaka titik nol Kota Singaraja, rauh mangkin sampun mauah, sampun kabecikang tur sampun resmi kasobiahang antuk wastan anyar, Praja Mandala Singa Ambara Raja. Kita punya konsep Purusa Pradana. Jadi purusanya mana? Purusanya kantor Bupati Buleleng. Dananya mana? Nah, kantor Laksmi Graha. Jadi ketika Purus Brana ini ada keseimbangan harmonis, di sana ada kasih sayang yang tinggi. Muncullah kantor galeri itu sebagai wujud untuk UMKM ke depan. Yang kedua, kita juga ada konsep Tri Mandala. Jadi ada Utama Mandala, Madya Mandala, Nista Mandala. Kita ada palemahan kangin, palemahan kauh. Nénten wantah dados identitas, wénten kapurwan sané nglimbak ring kawéntenan kota puniki, Praja Mandala Singa Ambara Raja dados pangéling, yéning Singaraja naenin dados pusat pamréntahan, saha kawéntenannyané mautama ring kapurwan Bali sisi kaja. Kawéntenan Kota Tua Singaraja sampun sayaga antuk kahanan modern, jalur pejalan kaki kajimbarang, utilitas kabel ring betén tanah, raris ukiran khas Bali kaunggahang ring sajeroning piranti panyokong wewangunan. Konsepnya adalah tembok dari masing-masing pagar kita buat rendah semua. Dalam artian adalah hubungan antara pemimpin sama rakyat akan dekat sekali di sana. Jadi pemerintah dengan rakyat saling isi mengisi, beri masukan untuk ke depannya seperti itu. Yang kedua juga pagarnya mundur semua. Jadi bukan di titik sertifikat hak milik, tapi mundur ke belakang untuk ruang publik yang lebih luas. Sehingga masyarakat bisa berinteraksi dengan bagus di sana. Seperti itu. Pawangunan inucap ngabungang tetamian budaya miwah pabuat kota ring masané mangkin. Purusa pradana taler kanggén dasar sajeroning mecikang wewidangan punika. Parikrama sané mamargi ring wewidangan inucap ngidupang malih kauripan kota, napi malih genah inucap dados panglimbak kreativitas yuanané. Patung singa pinaka lambang miwah maskot Singaraja, Kabupatén Buléléng, sapisanan pangéling dikjayan Kerajaan Buléléng, Ki Gusti Ngurah Panji Sakti, nglintangin galah lampu-lampu sané nyunarin wewidangan inucap, sayan ngedautin tur nguripang parikrama krama ring tengahing kota Singaraja. Yasari Yuli, Bali TV. Indik mitaksu budaya Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, bekuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, Pura Dalem Kahyangan Kesiman sane kaempon krama Desa Adat Kesiman miwah krama Singgih Sanur ngamargiang karya ngentek linggih padudusan agung, melaspas, mendem pedagingan miwah caru manca kelut. Upacara taler kaedin antuk ngodak sesuunan Ratu Ayu Chandra Geni Calon Arang Kebon Kuri, sane pinaka pangupaya ngemit tetamian tur taksu budaya Bali. Pura Dalem Kahyangan kapracaya pinaka linggih Déwi Durga olih Désa Adat Kesiman sajeroning nelebang Pancalingga, Ida Ratu Ayu marupa barong, taler pinaka cihna pasikian pantaraning krama Kebon Kuri sareng krama Singgi Sanur, paiketan Ratu Ayu Kesiman miwah sesuhunan Singgi Sanur pinaka prasana pantaraning sesuhunan nglintangin pamargin tradisi upacara suci, puja wali, saha mendak miwah tangkil ring wewidangan Denpasar miwah Sanur. Makakalih sesuhunan puniki dados pamucuk ritatkala tradisi ngrebong ring Kesiman, sané mabinayan ring baan bulu barong, inggihan Ida Ratu Ayu Singgi saking bulun goak, raris sesuhunan Kebon Kuri saking sutra putih. Pamangku Mayun Agung Pura Kahyangan Kesiman, Jero Mangku Wayan Jawas maosang, paiketan pantaraning sesuhunan Ratu Ayu Chandra Geni Calonarang Kebon Kuri miwah Ratu Ayu Chandra Bawa Singgi kauningin sampun duké nguni. Ring Kebon Kuri naler ring Singgi, Ratu. Maraka rai. Iya. Sané cén raka dan rai nika, Ratu? Ya. Sané cén maraga raka dan rai niki? Di Kebon Kuri rakané. Napi mawinan maraka rai, Jero Mangku? Nah, kénten nunas kayu niki. Niki nunas kayu. Ring sétra niki, Jero Mangku, nggih? Nggih. Oh, berarti dumunan Ida Ratu Ayu Chandra Geni ring Kebon Kuri. Nggih. Ya. Jagi napak pertiwi kocap ring napi nika, Jero? Wus niki. Nggih. Niki napak pertiwi. Oh, nggih. Silih tunggil tokoh masyarakat Singgi Sanur, Wayan Sudiana maosang, Ida Ratu Ayu Chandra Bawa pinaka prasana saking Dalem Kahyangan Sakti Kesiman, mawinan taru tapel barong, rauh saking Sétra Gedé Waribang Kesiman. Upacara pamlaspas ring kawéntenan palinggih sané kabecikang sampun kamargiang ring 4 Agustus, raris puncak karya mamargi ring rahina Anggara Kliwon Tambir, 11 Agustus. Raris rahina bénjangnyané, Ida Sesuhunan masuci, Sesuhunan Singgi miwah Langon pacang napak pertiwi, tanggal 13 Agustus, napak pertiwi Sesuhunan Kebon Kuri, tanggal 14 Agustus, kalanturang antuk sesolahan Calonarang. Sueca, Bali TV. Indik mecikang wewidangan Kota Denpasar. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras bagi pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, Pemerintah Kota Denpasar nyiagayang pamargi sajeroning nyokong pangupaya mecikang wewidangan Heritage Gajah Mada. Silih tunggilnyane antuk nenten nadosang parkir ring wewidangan inucap, wusan pawangunan puput kabecikang. Wakil Wali Kota Denpasar I Kadek Agus Arya Wibawa maosang, sadurung kakawitin, Pemkot pacang maprakanti sareng Dinas Perhubungan antuk ngrincikang rekayasa lalu lintas mawinan Jalan Gajah Mada pinaka silih tunggil paling padet ring Kota Denpasar. Manut Arya Wibawa, rekayasa lalu lintas kabuatang mangda parikrama sida mamargi antar ritatkala wenten pawangunan mamargi. Pemkot taler nyelehin indik pangrauh krama wusan heritage kabecikang. Yening kapanggih nincap, pamrentah pacang mawali nglimbakang saha nyelehin kebijakan larangan parkir salantang margi inucap. Antuk pamarginnyane, Pemkot pacang nyiagayang kantung-kantung parkir ring sawatara genah sakadi Terminal Tegal miwah GOR Ngurah Rai. Saking genah inucap, krama pacang nganggen layanan shuttle berbasis kendaraan listrik nuju kawasan Heritage Gajah Mada. Wali Kota Denpasar sampun nguduhang samian tim operasional antuk ngwewehin wilangan armada shuttle, mangdane krama sida mamargi nuju Heritage antuk nenten makta palinggihan. Pasca penataan kawasan heritage, itu animo masyarakat seperti apa? Itu pertama yang akan kami jadikan tolok ukur kajian, sehingga jikalau misalnya terjadi lonjakan antusias kunjungan masyarakat ke kawasan heritage, yang pasti kami akan melanjutkan kebijakan untuk pelarangan parkir. Itu kita akan segera aktifkan kembali. Nah, yang sudah berjalan sebenarnya, tapi akhir-akhir ini kan terjadi banyak pelanggaran-pelanggaran. Nah, ini kami akan ketatkan. Kemudian yang kedua, kantong-kantong parkir seperti usulan beberapa fraksi tadi, kami akan coba, apa namanya, lakukan. Kemudian Pak Wali Kota sempat menyampaikan bahwa akan memperbanyak shuttle-shuttle, basisnya listrik juga mungkin nanti, untuk bisa mengangkut masyarakat yang berkunjung ke kawasan heritage untuk diarahkan dari kantong-kantong parkir misalnya di Terminal Tegal, kemudian di, apa namanya, GOR Ngurah Rai ini kita akan maksimalkan. Pak Wali Kota sudah mengarahkan kepada kita semua, tim beliau, untuk bisa memperbanyak shuttle-shuttle yang ada. Ring kawentenan genah parkir inucap saha shuttle listrik, Pemkot ngaptiang wewidangan Heritage Gajah Mada sida mamargi becik sapisanan, ngwetuang kahanan sane trepti, aman, saha ramah pejalan kaki. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik nincapang daya saing pariwisata Bali, orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sang raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, pangupaya nincapang daya saing sajeroning nampenin panglimbak saking negara Thailand miwah Vietnam, pariwisata Bali patut sayan kalimbakang. PHRI Bali nureksain agresivitas negara tetangga inucap ngicenin prabea sane murah, sane ngawinang pangrauh wisatawan sayan akeh. Pariwisata Asia Tenggara rawe mangkin sayan nampenin daya saing. PHRI Bali maosang, agresivitas Thailand miwah Vietnam sajeroning ngedautin manah wisatawan mancanegara ngawinang Bali sayan akeh madue pesaing. Makakalih negara inucap sayan nglimbak ngicenin ayan pinih becik sakadi prabea sane murah, yadiastun kualitas destinasi Bali kantun unggul, nenten sida masaing indik prabea katureksain sida nedunang pangrauh wisatawan. Anutin data semester pertama warsa 2026, kunjungan wisatawan mancanegara wenten langkungan 3 yuta diri. Wilangan inucap tedun sayan ring Januari kantos Juni warsane lintang, asapunika taler kunjungan wisatawan domestik taler kauningin tedun. Ya, tentunya kalau dilihat dari kawasan Asia gitu ya, atau Asia Tenggara aja, memang Thailand, Vietnam memang menjadi saingan yang kelihatannya mereka lebih agresif dibanding dengan kita gitu. Karena itu kita ingin juga sebenarnya, apa namanya, memperbanyak kemudahan-kemudahan yang ada. Karena kalau kita lihat Thailand dan Vietnam, banyak hal yang mereka lakukan untuk menarik wisatawan untuk bisa, apa namanya, banyak datang ke mereka gitu. Sedangkan kita ini banyak hal nih sekarang kan, dari beberapa hal yang menyangkut wisatawan itu menjadi kurang, kalau saya bilang kurang, apa namanya ya, kurang kompetitif. Antuk punika, PHRI nyokong pemerintah miwah angga industri mangdane digelis nglimbakang saha nincapang ayan pinih becik majeng wisatawan. Promosi patut katincapang ngutamayang pasar utama sakadi Australia, India, miwah Tiongkok. Rai Suwantara, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Santi, Santi, Om.